Шкул вӗренсе пӗтерекенсемшӗн пӑлхануллӑ та пӑшӑрхануллӑ вӑхӑт вӗҫленчӗ. Патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗсем хыҫра ӗнтӗ. Халӗ документсене аслӑ шкулсен йышӑну комиссине ҫитермелле. Экзаменсен кӑтартӑвӗсене Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерствинче пӗтӗмлетрӗҫ. Шкул пӗтерсе пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тухма хатӗрленекенсемшӗн тинех чи хӗрӳ те яваплӑ тапхӑр вӗҫленчӗ. Ҫамрӑксем патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗсене тытса пӗтерчӗҫ. Халӗ професси суйламалла. Анчах ҫак утӑма пурте тӑваймаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен экзамен тытайманнисем те пур. Кӑҫал ултавлӑ майсемпе усӑ курнӑ тӑватӑ ачана асӑрханӑ. Вӗсен экзамен кӑтартӑвӗсене шута илмен. Ҫапла майпа ҫамрӑксен пӗлӗвне ҫитес ҫул кӑна хак парӗҫ. Пӗр хӗрача вара пачах та питӗ пӑтӑрмах пулса иртрӗ Вӑрмар районӗнчен. Вӑл хӑйӗн, вӑл паллах ӗнтӗ телефон илсе пынӑ экзамене. А экзамене телефон илсе пыма юраманнине ӑна кашни шкул ачиех пӗлет. Ҫак телефонӗпе ӳкерсе вӑл хӑйӗн ӗҫӗсене интернета кӑлартнӑ. Интернета кӑтартни, кӑларни вара вӑл тӳрех курӑнать. Ӑна 15-20 минутран Мускаври центр ятарлӑ йӗркелесе пӑхса тӑракан центр курать. Ҫак интернета кӑтартнӑ хыҫҫӑн ачан тӳрех пире пӗлтерчӗҫ Мускавран. Эпир вара патшалӑх комиссине пуҫтарса унӑн ӗҫне пӑрахӑҫларӑмӑр. Чи пӑшӑрханмалли ӗнтӗ вӑл вырӑс чӗлхи, ҫак вырӑс чӗлхи пулнӑ пирки ҫак хӗрача кӑҫал аттестат та илеймерӗ. Пӗтӗмӗшле илсен патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсен кӑтартӑвӗсем кӑҫал савӑнтараҫҫӗ. Пысӑк балл пухнисем пӗлтӗрхинчен икӗ хут нумайланнӑ. Пӗтӗм предметсемпе кӑтартӑвӗсем пӗлтӗрхинчен танлаштарсан лайӑхтарах. Пӗтӗм вырӑс чӗлхипе те, математикӑпа, физикӑпа, биологипе тата ытти предметсемпе ачасем пӗлтӗрхинчен лайӑхрах экзаменсене панӑ. Савӑнмалӑх пурах ӗнтӗ. Уйрӑмах пирӗн ҫак предметсемпелен 100 балл илнисем пӗлтӗртен нумай ытларах. Чи пысӑк баллсене ытларах лицейпа гимназисенче вӗренекенсем пухнӑ. Вӗсем Раҫҫейри чи паллӑ университетсемпе институтсен студенчӗсем пулма тивӗҫ. Виҫҫӗмӗш лицей вӑл пирӗн физика-математика енӗпе питӗ лайӑх ӗҫлет. Иккӗмӗш лицей унта пирӗн хими, биологи предмечӗсене ӗлӗкех темиҫе ҫул хушши лайӑх питӗ вӗренеҫҫӗ. Пиллӗкмӗш гимназинче вӗренеҫҫӗ ачасем, тӑваттӑмӗш лицейра, тӑваттӑмӗш гимназинче, сӑмахран, акӑлчан чӗлхипелен, паллах ӗнтӗ, тӑваттӑмӗш гимназинче вӗренекен ачасем питӗ пысӑк баллсем илнӗ. Район центрӗнче вӗреннӗ ачасем лайӑх баллсем илнӗ. Ку район центрӗнчи шкулсем вӗсем пирӗн ресурс центрӗсем, унта яланах вӗренӳ пахалӑхӗ ҫирӗп пулнӑ. Экзамен иртнӗ вырӑнсенче меллӗ условисем туса панӑ. Пур класа та видеокамерӑсем лартнӑ. Ҫитес ҫулсенче те ҫӗнӗлӗхсем пулӗҫ. Кӗсье телефонӗсемпе пачах та усӑ курма май пулмӗ. Экзамен иртекен вырӑнсенче ҫыхӑнӑва чарса лартӗҫ. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика.